Hola, hola. Hola. Hola, hola. Aquí seguimos en un video más. Miren, y ahorita vamos a jugar, ¿cómo se dice? Adivinando sonidos. No, haciendo sonidos. Haciendo sonidos de animales. Ajá. Aquí, mira, aquí están los papelitos, miren, hay muchos papelitos. Entonces, digamos, yo saco uno, me dice, hazle como el perro. Entonces puede hacer el sonido igual que el perro. Ajá. ¿verdad? Vamos a tratar porque algunos que no nos va a salir igual. Ajá. Sí, va, ajá. Y nos podemos ayudar. Sí. Sí. No. Sí, o sea, sí, vaya, si yo no puedo, porque yo aquí han puesto algunos que yo ni sé que existen, ¿verdad? Entonces, lo que estaba diciendo, ¿verdad? De que nos vamos a ayudar cuando... Sí, vaya, porque como se está diciendo, de que yo ni sé que existen, entonces yo no voy a saber cómo... existe? O sea, que han puesto... Los sonidos de de los los aquí han puesto animales. unos animales, entonces Si yo no no voy a sabe, saber. No voy Si a no saber sabe cómo a uno, lo va a saber la otra. Ajá, Ambas. así Pero es te la puede pues. ayudar. ¿Quién va a comenzar? Yo. Sí. Después vamos a ir así. Ajá. Ay, Dios mío, hay que dejar un no chivo. No, chivo. Sí, El No chivo le va a fácil. salir. Y no fácil, nada más. Ay, porque mira, No. dice que quiere que le haga como el gallo y el gallo le hace kikiriki. Va. Vaya, bien fácil. Y yo no sé cómo hacer. Ale, tú y le Vaya, miren, entonces lo que vamos a El hacer, gallo. es tienen que hacer el sonido y cómo le hacen, Ah. la mímica. Hace kikiriki. El pato. Dale como el pato. Ajá. Cuac, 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 cuac. Mueva las alas. Así, Y mueva la fíjate. colita. Cuac, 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 cuac. Ay, sí. Ella al oído me gritó. Es una pata, no es un pato. Ay, ojalá que me salga el perro. Vamos a ver. Y el león, ¿cómo le hace el león? ¿Cuál es el león? ¡Guau! Juan, ¿y qué? El león, Le dale. hace ¿Cuál es, a ver? Como él tiene la melena. peor cuando siente olor Que lo a quiere, gente. que lo quiere cazar a uno, va. Sí, cuando Así siente como el olor a agua. gente que va llegando cerca de donde él está. Ahí está. Juan. Eso, vaya. Bien, y así. La leoncita. A ver qué más. El burro. Vaya. Quiero ver, espérame. No, ya se me olvidó. Decía. No sé cómo le hace. Y tiene, El y le hace así. gorila. No le hace así. Le tiene que zapatear porque el burro le hace cuando le está haciendo así. Ahora la cola muere. Esto lo botamos porque ya Botémoslo va. porque ya están descartados. Ya no sirven. Ay, me picó una hormiga. ¿Cómo le hace una rana? ¿Cómo le hace una rana? ¿Cómo le- Ya sé. Per, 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 per. Ajá. En los charcos. Por ahí en ¿verdad? el charco hay una ahorita. Ahorita cantando como ya va a llover. Ya va, pidiendo la lluvia. Va, mamá Berta. Vamos a ver. Algo que no lo puede hacer, no lo voy a hacer. Nosotros le vamos a hacer. El carpintero. La serpiente. El carpintero. El carpintero, iba a decir. La serpiente. La serpiente. Y yo no sé cómo le hace la serpiente, yo solo veo que se mueven. Ajá. Solo como que zoom. Ajá, solo Así zumba. le hace, cabal. Ajá. Cuando se va en Pero medio no le del pide, mundo, ay, pero no. saca la lengua. Uy, qué bello. Así la hace. No, ay, sí la hace. A mí le hace la serpiente. Dele, Vaya, Cris. A mí me da nervios la serpiente, me da miedo. Ajá. Pero cuando va sacando la lengua es que se siente miedo. yo la anaconda, la anaconda, no he visto cómo sacar la lengua para tragarse la gente. Dice, el gato. Ay, qué fácil. Ah. Espera, ¿cómo es el que me dice la- así? Ajá. Dale. Y gatita. Es que levantan a ver las patitas. Pero no tan tiernito, chiquitito, le hacen así bien suavecito. A que te aruño. Lo... Voy yo. Ay, no. Cuando ya vos. La oveja. Ay,
La oveja. Pero puede. Así le hace la oveja. Puede hacerle como día de No da lana. algún sonido que no lo hayamos hecho bien, ahí lo dicen, ahí los ayudan. Un ternero le hace me. ¡May! Ay, tienes alguna fácil. El perro. Perro le hace. ¿What? ¿Cómo le hace? Guan, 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 guan. Guan, guan, guan. Guan, guan. Ahí tiene a la Sonche y no le... La Sonche huye cuando se Esta le hace como que el lobo. ¿Sí? ¿Verdad? Después que le guan, guan. Y cuando se van las niñas, ¡oh! Llora por ella, Llora pobrecita. porque no están ellas. Vale, me Ya toca. oye. La Sonchil llorona. Dice, ay, como el caballo. Vaya, se le come el ¿Cómo caballo. le el caballo? Cuando Ajá. relincha. Ah, cuando relincha sí le hace. Como, Y relincha. Ay, Débora. Ahí las patas. ¿Cuál es de? como que las- Hasta zapatea la Jessie. Vaya, ya, dale usted, ya pasó la comida. Ay. Y voy yo. Ah, la avispa. De verdad. Pues sí, porque cuando uno Cuando oye uno está comiendo minutas, ¿verdad? ajá. Anda el montón de abejas ahí en el vaso de minutas que Mira. le quieren picar a uno. el caballo cae a uno. Sí, así es. Dando miedo. A ver cuál es. ¿No es la lechuza? Ah, Silva. Ah, cosí. No. ¿Cuál es? pero bien elevado. Ah, no, pues ya le dijo la madre, no puedo. Oiga, ¿cómo le contesta? No, así. Ah, bueno, Ya ahorita te dijo. Paquito. Pero la lechuza Vaya, no es Cris. mi silbido así. Ah, la madre te le elevado. toca. A usted le toca. Miren, la Sonchi va a jugar también. No, levanta las patas. Pero se sienta viendo Como la del pavo. ¿Qué le salió? El pavo. Ajá, como que, Ah, sí, como así. hace, Es como que hay una canción que le dice, ahí viene el pavo. Ay, yo no le puedo hacer así. Vaya, Cris. Voy. Ay, mi niña, me vino a poner de almohada. ¿Ah? Me acuesto en usted. Mírala. Me acuesto. El cerdo. No, yo no voy a acostar en usted. Ah, para allá yo voy a poner la cabeza. Tengo Ahí sueño. va por las patitas. Ah, por acá. Para que no me Ahora caiga. cerdo. Pero el cerdo la hace. Pero el cerdo ¿Cómo no, le no se mueca. ¿Cómo le consta ¿Cómo llevando el no? cerdo? Cuando le pide más, se pregunta. Ahí roncando está. No, ajá. No, te la hace. No. Ahí cuando se ríe. Quiero comida, quiero comida. Cur, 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 cur. Ajá. Sánchez. Que Ajá. quiere Que comida. quiere la comida, que uno se la dé rápido, pues. Ajá. A la orilla de la piedra molera, ¿Cómo donde uno está le hace tornado? poco Ya de viene la tormenta. chilate. Pero hoy los hago. Yo como tenía tuncos y La gallina. tenía tuncos y les hacía la cocarada de chilate, de maíz o de maicillo, ponía los pocos de cosas en agua y los moría en la piedra. Y esos chillas son de cuches a la orilla de la piedra. Cur, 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 cada ratito. Y me cae mal que hasta aquí le llevan grandes lagrimotas al animal. Sí, porque lloran, sí, sí, de que verdad. tienen hambre. Pobrecito, nunca la he visto yo. Espera. Vaya, la gallina me tocó a mí. Cántale, cántale. Adiviane la gallina. Yo creo que esta ya es la última ronda Sí. porque. No. Sí, porque. En mí va a terminar, creo yo. No es que. Ya. ¿Cómo le hacen la vaca? Y dice la vaca, ma. ¡Mu! No, Mu. la vaca, Sí. ma. Cuando está chiquita. O mu. Cuando está chiquita el chivo. Ah, no es chivo. Entonces dice mu, la vaca mu. No, y ajá, la maca mu, cuando cantan la Ah, canción. mu, la vaca, es la misma vaca con la misma A ver, uno pata. por uno. No, pues ya uno. ¿sí? Y A mira. ver, el suyo, a ver cuál le va a tocar. Ya me tocaron serio entonces. Pues sí. Ay, que me tocó. No voy a hacer. Vaya. Y, ¿Usted va? y este, Dice el lobo. Lobo. Así como le. Es Ah, como como le la da la Sonchi. Sonchi. Ajá. Espérate. No, ¡au!
¿Cómo le hace usted? ¿Cómo le hace usted? ¡Au! Porque no está la Crisia. A mí me salió el búho. Usted le hace puro lobo. ¿Cómo le es el búho? Ajá, ajá. Y ahí me tocó el pollito. El pollito. Mira, Pero lo bota. ¡Loco! Lo agarra y lo bota. ¿Cómo le es el elefante? ¿Cómo le cree usted puede hágalo? No. Ahí es el pavo. Ajá, así. Algo así. No. la Algo así le hace. Ajá. Sí, Ay, así no. le hace el elefante. Bueno, ahí comenten a ver cómo nos salió, ¿verdad? Y A ver esperamos si les guste, podemos. así es, esperamos les guste este video, nos sigan apoyando, los quiero mucho, un beso y un abrazo. Y esperamos que siempre nos sigan apoyando, se les agradece y se les manda muchas bendiciones a todos. Bueno. Sí, que el Señor los cuide, los guarde y los bendiga. Y nos vemos en el próximo video. Hasta pronto. Adiós, decirle, mamá. Adiós, adiós.